деген орыс қазақ. 16-17-ге келген кезі қазаққа дудар деген ғашық болып, сонда Мәриямның айтқан сөзі дудар әрі дудар. Сен үшін тудым шіркін ай дудар әлем дудым ай. Ащы көл тұщы көлді арасы басыңа кәмшат бөрі жарасып тұр. Дудай келер болсаң тезірек кел орныңа, өңшең жаман таласып жүр. Дудар әлі дудым бір сен шіркін ай дудар әрі дудым ай. Дудар әрі дудым біз сен үшін дудым, шіркін ай дудар әрі дудым.